Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Aneka Hobi ya teman-teman. Kali ini saya dapat bukan servisan ya, tapi upgrade RAM dari teman. Ini laptop Asus X441B. Jadi ini RAM internalnya ini kalau nggak salah cuma 4 GB ya, onboard. Ini cuma ada slot 1 untuk penambahan RAM ya, dan dia kayak kerjanya dual channel. Oke, gimana pemasangannya? Simak terus videonya teman-teman. Di balik layar ku buka dunia, obeng di tangan, rasa pun menyala. Laptop rusak, tenang kita bisa. HP lemot, yuk kita bongkar bersama. Lampu LED ku sulap bercahaya, DIY kreatif, ide tak ada habisnya. Motoran di jalan, motovlog seru, semua hobi jadi satu di situ. Aneka hobi, cerita kita, dari servis kecil sampai motor bercerita. Langkah sederhana, penuh makna. Di channel ini kita berkarya, bukan cuma skill tapi juga hati. Berbagi ilmu tanpa henti. Komentar kalian jadi penyemangat. Aneka hobi terus melesat. Aneka hobi, cerita kita, dari servis kecil sampai motor bercerita. Langkah sederhana, penuh makna. Hati-hati ya. Ini ada 2 kabel fleksibel. Ini untuk fleksibel keyboard. Nah, untuk keyboardnya ini langsung nyatu di tombol on off. Nah, untuk jalur fleksibelnya ini untuk on off nya ada di pin paling sebelah kiri ya. Kalau dari sini sebelah kiri, nomor 1 dan 2 di shortkan untuk menyalakan on off nya. Nah, ini untuk fleksibel touchpad ya. Ini kita amankan dulu ya teman-teman ya. Ya, dan ini untuk RAM yang sudah dibeli, ini masih segel ya, masih baru, mereknya Samsung. Ini lumayan bagus ya. Ya kurang lebih lah kayak Kingston, terus Vigen ya. Tapi kalau mau yang lebih bagus lagi ya Corsair, Transcend, tapi harganya bisa 3 kali lipat ya teman-teman ya. Nah, oke, ini untuk tambahan RAM-nya ya, kita siapkan dulu. Lanjut, ini untuk prosesnya kita buka dulu ini baut-bautnya teman-teman. Ini pelindungnya sudah nggak ada ya teman-teman ya. Biasanya di sini ada plastik pelindung warna hitam itu ya, tapi ini kok sudah nggak ada ya. Nanti kita lah cari-cari, mudah-mudahan ada, kita pasang plastik di sini. Nah, untuk menambah RAM-nya, ini letaknya ada di bawah sini teman-teman. Nah, ini untuk RAM onboard-nya ya. Ntar kita lihat, nanti saya jelaskan. Saya buka dulu ini ya. Aneka hobi, rasain damai, tonton tiap hari. Pagi cerah ku nyalain kamera, bikin konten tanpa
Aneka hobi, tempat bahagia tanpa janji. Dari hati untuk semua, bikin dunia jadi ceria. Ayo klik, jangan ragu, subscribe sekarang, temani harimu. Channel YouTube Aneka Hobi, tempat seru tiap hari. Naik sepeda keliling kota, konten vlog bareng. Nah, ini udah berlepas ya teman-teman ya. Ini akan saya jelaskan sedikit. Nah, ini untuk RAM-nya, dia onboard. Dan ini untuk slot tambahannya ya, cuman ada satu. Oke, lanjut untuk pemasangan. Tempat bahagia tanpa janji. Dari hati untuk semua, bikin dunia jadi ceria. Ayo klik, jangan ragu, subscribe sekarang, temani harimu. Channel YouTube Aneka Hobi, tempat seru tiap hari. Jangan lupa senyum tiap hari, nikmati waktu dan energi. Channel YouTube Aneka Hobi, karena hobi itu terapi. Nah, ini Channel YouTube Aneka Hobi, 4 GB ya. Nah, ini untuk pemasangan, kalian tinggal masang seperti ini aja teman-teman. Nggak kelihatan ya. Ini tinggal dimasukkan gini, slug ya. Udah tinggal dirakit. Cuman yang jadi permasalahan sekarang mau nambah RAM ini harus bongkar total. Itu aja permasalahannya. Oke, lanjut, saya rakit dulu terus kita tes ya, teman-teman ya. Ayo mulai dari pagi sampai malam hari, kreativitas tak pernah mati. Apa aja bisa jadi konten, buka kamera mulai bikin. Dudap dengan sentuhan, latih suara gitar lebih ekspresif. Edit sedikit, kasih efek magis, judul menarik biar trending naik. Genggam mimpimu, terus berkarya. Dunia pasti lihat kita. Yeah, Latin pop reggae dengan petikan gitar yang playful. Vamos, dale, upload sekarang. Ayo unggah sekarang. Lihat dunia, tunjukkan terang. Dari musik, vlog atau masakan, di channel ini semua ada. Oh, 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 oh. Oh, oh. Mau dinikmin unboxing atau Dan kita coba ya. Oh, ini baterainya ada enggak, atau saya cas saja. Chargernya. Nah, ini saya coba masuk ke BIOSnya. Terus rekam, aneka hobi semua seru. Oh sayang jangan berhenti, YouTube Ini sudah terlihat 8 GB ya. Kalau saya zoom coba. Dan terbaca 8 GB sistemnya. Temu reggae dengan petikan gitar yang playful. Vamos, dale, upload sekarang. Ayo unggah sekarang. Lihat dunia, tunjukkan terang.
Dari musik, vlog atau masakan, di channel ini semua ada. Bomong jale, unboxing atau prank, atau hingga sakau bikin vlog jalan-jalan. Dari musik, vlog atau masakan, di channel ini semua ada. Serta atau prank atau bikin vlog jalan, dunia luas banyak cerita, setiap hari ada warna. Nah, untuk proses pertama memang agak lama ya, karena masih penyesuaian. Oke, berhasil ya teman-teman ya. Jadi ini sudah masuk ke menu utama dari sistem operasinya ya. Sekarang saya coba untuk, nah ini posisi ngecas ya. Lanjut saya akan coba untuk koneksi wifi. Nah ini saya coba connect. Ini sudah connect ya. Terus saya akan coba oke, ini udah masuk. Saya akan coba cari aneka hobi ya, ini channel saya teman-teman ya. Oke, ini ya yang ada gambar anak kecil dengan pakaian baju Bali. Nah ini juga di sini ada salah satu video untuk laptop ya. Oke sip, sampai di sini teman-teman ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses teman-teman.